mobilité sera appréciée. Tu seras remercié quand je serai tout reconstruit. Ne dors pas sur tes lauriers, tes chiffonniers. Il faut que je récupère. Des chaises longues, des chaises pliantes, bancs. Après tant d'années, Alice, oublions les enfantillages. L'étendue de cette désolation n'est connue que de ceux qui en souffrent.
L'industrie vit de nos souffrances, avidité et lassitude, Alice. Voyez ce qu'elle a fait de ce quartier. Vous devriez vivre à la ferme, en Australie. Nous devrions céder ce qu'il reste de votre héritage.
Certains insectes mangent leurs petits, Alice. Nous avons beaucoup à apprendre. De leur vie ou de leur mort. Le canari s'endort dès qu'on couvre sa cage, Alice. Comme par magie, il dort du sommeil du juste. Comme maman et papa, ils dorment comme des loirs. L'entêtement finira par te blesser. Tu aurais mieux fait d'écouter mes avertissements.
Donc, sans un regret, je m'apprête à te faire bouillir comme une écrevisse géante. Thank you.
pouvez pas continuer. Aidez-moi, je me retire. Tu ne mourras pas. Non, ça jamais. J'ai terminé. Vous êtes entier, Chapelier ? Bien. Maintenant, qu'en est-il de ce maudit train ? Je suis un nouvel homme ! Ou un nouveau quelque chose. Je suis comme une lame neuve. Comme une scie caustique. Comme la poutre aveuglante qu'on a dans l'œil. Répondez-moi, Chapelier. Je souffre. Les changements ici sont-ils cause, reflet ou effet ? Oh, que se passe-t-il ? Quelles sont les nouvelles règles ? La règle est juste. Juste à portée de voix. La voix qui mène au savoir. Savoir comment mesurer les règles avec une règle. Règle cruelle. Idiot, vous étiez mieux en morceaux. Venez, vous pouvez au moins m'aider à trouver ce qui se passe ici.
la bibliothèque sent horriblement mauvais depuis que tu t'es mis à la photo. Et ces produits, je suis sûre, sont mauvais pour la santé. Courage, Alice, je vais ouvrir cette porte. Celui qui dit « tout livre commencé mérite d'être lu en entier » ne s'est sans doute jamais lancé dans la lecture du dictionnaire raisonné des sciences, des arts et des métiers. On dirait un tremblement de terre. Qu'est-ce que c'est ? Est-ce que j'ai l'air de le savoir ? Ton jugement est sérieusement faussé.
La source de ce tumulte. Ces deux-là tremblent-ils? Que complotent-ils? Tu es aussi folle que le fou chapelier, Alice! C'est trop tard! Il est parti! L'insolence, l'arrogance, les mauvaises manières à table, ils détruisent le pays des merveilles! Détracteurs dérangeants, diaboliques et délicieux! Ont-ils vraiment créé ce train pour détruire le pays des merveilles? Est-ce bien important? Ils méritent la mort! Maintenant, il faut que... Assez parlé! Place à l'action! N'espérez plus! Oubliez le passé! Le mal est fait! Que la folie commence! Place à la démence! Jusqu'où va ce train? Et dans quel but? Dites-le-moi, maintenant. Il est trop tard pour faire la conversation, jeune fille. Prenons le thé. Et parle avec la tortue, elle connaît bien les mots. Allez, restons bons amis. J'ai un excellent argent. Buvez donc. Mes souvenirs sont brisés. J'essaie de les reconstituer. Mais ce train doit vouloir m'en empêcher. Vous devez m'aider. S'il vous plaît. Cherche celui qui t'aidera si tu t'aides toi-même. Un certain le sien. N'importe quoi, il peut bien mourir. Je vais me noyer dans le thé, dans l'ignorance. En
voilà une étrange nymphe. Par tous les saints, comment elle est arrivée là, celle-là? On en fait quoi? Mettons-la à la sirène mutilée pour la nuit. Dans l'eau. Va faire le beau pendant une bagarre. Que faites-vous donc? Ce que veut la nature. Je ne m'entends pas avec elle. Dégagez. Le chat blanc me rappelle Madina. Nourrisse la vue. Sacré purée de poids ce soir, hein, Jake? Ouais, j'aimerais pas être dehors. On débauche alors? Il y aurait eu de quoi faire. Si ça continue, plus rien n'avancera. T'inquiète pas. J'ai jamais rechigné à travailler, mais dans de bonnes conditions. Allez, ça ira. On va s'en jeter une à la sirène. Les poulettes comme toi aiment les gros durs, je parie. C'est aimable à vous, mais j'ai déjà rendez-vous avec un autre homme. Et ça, elle est raide celle-là, hein? Le docteur dit que j'ai une maladie vénérienne. Où est mon dû, misérable pickpocket? Mets-moi vite fait ces tire-au-flanc sur le trottoir, sinon je te jure, c'est toi qui les remplaceras. C'est ça, maudit satyre. Tu ne tiendras pas jusque-là. J'obtiendrai ce que tes catins me doivent, sainte Nitouche. Tiens-le-toi pour dire. Et dis-toi que je ne mouille pas ma culotte sous les menaces. Alice Liddell, je vais m'occuper de toi. Allez, amène ta tête d'ahurie par ici. Thank you.
Si tu me payes pas, je te jure que je fais un tas de cendres de ce qui te sert de maison. Allez-vous-en! Elle n'a rien fait! Ouais, c'est bien mon problème!